mahakama, ikao ze dawa zinu, zinu dawa za viol. Rikandza ridjuwe namna ikao ndo ze ndrongoo zinu zapvira, ne namna ikao ndo hukuma ya lawana. Ewa, salamu alaikum. Ndani ndo udjuliza ukana rikana affaire ya shitrendwa shadjiri Ungoni ya mwanamme, baba wa famille, ya violé ye mwana hahe ya mzaya. Ye mwana ya mzaya, c'est-à-dire yalola mdrumshe, yazaya, waparana ha mwana, yarenge mwana uwo, yalala naye. Mwana ngena maha 14. Wakati ze ndrongoo zadjulwa, ukana mbaba haka ulala ne mwana woyi. Circonstances zilio, en tout cas, en vertu yahe grande instruction. Et non seulement halala ne mwanahe, mais za pvili, ndo ukana mbaba yalala ne mwanahe, arudi yaka ulala naye pvo mwezi wa tsumu tsena. Non seulement haka ulala naye pvo mwezi wa tsumu, mais harenge putu, haka humlisa, hari lalo utsoma, parce que hamitsa. Donc, izo ndrongoo ndraru, wenda nne ndziro. Ulala ne mwana haho wazaya. Non seulement ulala naye, mais za pvili tsena, ulala naye pvo mwezi wa tsumu. Udjalala naye nkado ndzima, mais nkado zindji, e mwana hazamba pvala ukana hayina siku, haka ulala naye pvo mwezi wa tsumu tsena. Et non seulement ça, e mwana haka mziro. Tsi bahi haka mziro, urudi umrenge tsena, ukandza umtowe, upvuwe uziro uwo, yaani uavorte. Tsi bahi kudja tsombeha médecin. Sha hurenge putu, ulishaga, hukada wena mdru, prépare mumnike yale, hari yadjo utsomwa. Donc, ze ndrongoo izo pia, ye zambishiha, e mdru hazikubali, ya ukana hazirende, yo satisfaction ya handani, ya ukana hakubali, she itrendwa ikao ndo yarendwa. Sisi, tsena ngasina satisfaction, rifurahi ze ndrongoo namna zapvira, parce que ze ndrongoo ratsaha, même si rika ritsaha mbapvi ya ukana, riconsidéré ukana zika acte waka barbarie, harumwa ze ndrongoo zarendeha en vertu ya article 302, alinéa 11 yahe code pénal ya Komori, ya ukana kangapvo barbarie, harumwa ze ndrongoo zila tsena, e peine ike perpétuité, yaani dahari. Da parquet général, watsaha ukana, le maximum de la peine, yafungwa 20 ans, ndizo e cour iredjei yende idélibéré, irenge hukuma ya maha 20. Donc, e mdru ikao halala ne mwanahe, yaka hukumulwa pvanu apvasa, hafungwa maha 20 ya shivani. Sisi, partie civile, rika udailiya ye mwana, ikao ngamdjo zamba tsi constituelwa ne association Faina. Baada nahadisi ndami na mdzadze wahe mwana, mdzadze wahe mwana hanambia ukana karitsuandza rilipvwa mapesa, na ritsolipvwa robo, idje ike symbole, ho hitswani hatru, ike iyo nde indrini yahatru, du coup, rifanya ye demande iyo ya ukana wa recevoir constitution, ya ukana si partie civile, victime, ndo ridjoandza rilipvwa robo. Ye cour, alhamdulillah, iconsidéré ze ndrongoo izo pia, e maha 20 ndo yarengwa, tsi bahi wa considéré ukana, wa ordonné ukana rilipvwa robo, 1 franc, 1 franc symbolique. Bon, maître, e makalima ya mwiso yahe mbaba, hindri na unisa kaya, kayiri yafumwa. Ye suala lengo na madjibu apvo kudjarenga laiti, ye mbaba. Ah, pvanu ye, bon, mi ndjaparo ka criminel, ndjaparo uwa mdru, donc ntsudjua. Ntsushinda nadjua ili mwanadamu akoka yaka hauwa mdru. Mana inu acte criminel, inu ndo usawa kaure hitswa. Sha fikira yahangu, ukayambwa yambe le kalima la mwiso lahe, nde hamba ukana ngwandzo ya ulwa yafe. Nde matamani yahahe, ukana ngwandzo yafumwa. Nde heli yahamba. Sha pvanu, emana wandru wahukumulwao ni mahakama, wandru ikao ngwaona sharia ngwashirumiyao, wandru kwado hukumu ha zila wewe wahamba. Wandru hukumu ha zila e mahakimu waonao. Donc e sharia kashitsuruhusu wandru wawaswili pvala, eke mdru walala naye, kudja mwa hafa. Eke mdru hafu, udjo kana uremwa peine de mort. Sha komwe mdru kadjafa, wandru kana udjo hwenda e maha 20, yo nde heli sharia shahamba, en vertu ya heze circonstances aggravantes, ikao e cour d'assises wazi tenir en considération. Ye maha 20 yaremwa holiho, zitula za fidjari ngasomeda zondjeza, kapvatsi hata itriso, kapvatsi zishashi, kapvatsi taratibu ya mdjumwa bwili, waka itriso wa kwa. Na walizamba ndro, E sharia lisha hamba. E agression sexuelle apvasa, eze circonstances ili zakaya, apvo wakana entre 15 ans, ani maha 15, hwenda maha 20. Donc apvo kwadjadjudjuwa hwenda djumwa yapvo. Tsi diwaza ukana za agression hale pvanu wandru wadofungwa maha 5. Apvaha ngizo maha 15 heya. Izo maha 10, hwenda maha 15, ikao yarenda she itrendwa wo mndru ulo na ascendance, au ulo na indeni, kati la zi circonstances zo henda ziendjeza mbapvi e sanction ila de mana, wa considérer ukana ze circonstances izo aggravantes, et que wamfungu 20 ans. Mais normalement, ye peine, c'est 10 à 15 ans, et de 15 ans à 20 ans. De mana ka ye 20 ans, ye maha 20 ila de ya mwiso. Harumwa ye cas rakanayo pvanu leo. Donc, nafikiri hama ye sharia shistehilwa. Kwadjadjodjuwa u inventer, wambe maha 40 au maha 50, wakati kao ye code pénal ngiyo clair, wana udjuwa hwenda djumwa ye sharia isho za, ye shahamba, yo de. Hama ndeli zandishiha, ye mndru kao de harida zetrendwa, hatamani yafumwa, yaulawa yafe kabisa. Eba harumwa wewe, makalima yahe bwana wala kuyapvimisa ha namnadje, ho, tso djitamuka ukaya, mimi ngamandzo nifumwa, eze hukuma hadjinika hukuma kaza fumwa, wewe udjitamuka namnadje, makalima ya. Ngo mndru yalala ne mwanahe, juu. E maha 20 yo ngedjoka midziro harumwa, rahana ndrongo indru adjina, parce que wakati adjoketsa kudjuzeshelea ukana pvanu tsifungwa pvanu apvo nalala ne mwana apvo. Donc, ye hatamani yafe nda pvala pvwahe mndru. Hatamani ukaya afumwa. Ado tsoka sikarsu, mahakimu kwatsu tenir en considération. Izo yatamaniyo sha ngwa tenir en considération. Izo sharia sha Komori shahamba. Nende yabaki apvo. Haini tasi, Mwenyezi Mungu adjaaliye ado eshelee mwanahe. Kana pvanu halala ne mwanahe. Mwanahe Mwenyezi Mungu udjaaliya yahundre maesha bora, yahundre mdrume yamlole, na wana. Esi yarivo e moment, e mwana ha pardonner mbabahe. Yakati yo mahakama ore ya jisi. Yo haki yahe, yo kedja husu e mahakama. Ka urendwa naye, upardonner, yo haki yahe. Est-ce que ça sera possible à un moment, e mbo yatolwa baye ola ya victime ha pardonner? Ah non, kapvatsi namna uroha pvala, inu cour d'assises, eza roha ziroha. Hata Cour suprême karina wena. Eza roha pvanu izo ziroha, kapvatsi recours ya saya. Donc, eka hamsamihi, eka kadjamsamihi, ye daula. Kao de ulo na ye pouvoir yahe répression, wo kwatsuandza wazidjuwe, pvanu bayi kwa hadja pvala hamba tsisamihi mbaba hangu. Sha hadjo hukumulwa yafungwe. Donc, yo bayi kwa hamba hamsamihi. Yeke dja daraja ye mwana, ngwandzo mbabahe, kao hamsamihi ngwandzo afungulwe, eka dja daraja te mwana hamba ka, mi ngamdjo djuwa, eke mwana hangu, ayi ka mbaba hangu, ngadja fungulwa, oli hwede, alifanya na wontsi msamihi. Toujours kapito. Narelewe ndrongo ndzima. Pvale ka urendwa itrendwa. Udja ushitaki, pvala ngawena mba hindru ndzima witsahao. Au pénal, udjo tsaha intérêt civil. Ande inambwao dommage intérêt, indemnisation. Yao mapesa. Sha eza husu zifungo, yo de daula, yo de procureur de la République. Donc, ubayishwa udja hamba tsimsamihi djao, procureur de la République, e daula, wo kwatsuandza wazidjuwe, wafungu, wafungu, kapvatsi namna. Tsena. Marahaba mendji. Shukran. Mdji wa ngalizo tukufu wa RTNC.